күннэн. Биһи оскуолабытыгар бу быйыл улахан федеральнай хаччынан ремонт бара турар. Ол курдук аҕыһынтан 11 мөлүйүөннээх ремонт, ол иһиттэн уонтан таха мөлүйүөн холобура оснащение диэн барар. Ол оснащениебытын уже ыллыбыт, практически почти барыта кэллэ. Интерактивный стол бүтүннэрэ кэлбит аҕыйах икки-үс ол август хаҥатыгар кэлиэхтээхтэр. Хоту курдук ремоммут бүтүннүү полностью бара турар. Ол потолога барыта навесной потолок буолар класстары, коридордары барыта уонна истиэнэтэ декоративная штукатурка. Уонна түннүктэр барыларын уларыттылар. Түннүктэр буоллаҕына били былыргы тоҕон сыллаах тутуу мас түннүктэр этэ. Мас рамалар. Олор уларытан бу пятикамернай үчүгэй баҕайы түннүктэр олортулар диэн көрөбүт. Ол пятикамернай буолан сылаас буолу дииллэр. Подоконниктарыҥ барытын уларыттылар. Онон улахан ремонт буолтура практически үһүс этаж бүтэн турар. Электриканы полностью уларыттылар холобура. Ону мен түгэнинэн туһанан махтанаары гынабын бастакынан подрядчикпытыгар то дитэхэ смета сметаҕа бу электрика эҥин вообще киирбэтэх проводка эҥин киирбэтэх ону пока бэйэлэрэ барытын оҥоро сылдьаллар уонна оттон улахан махталбын тиэрдэбин манна биһи улууспут администрациятыгар то дитэхэ кинилэр эмиэ манна тэҥҥэ көрсөн истэн сылдьаннар наада буоллаҕына ити харчы эбии улахан көмөлөһө сылдьаллар. Онон ити конечно министерствоҕа улаханнык махтанабын кинилэринэн барда бу бастакы быйыл хаҥаһа федеральнай харчы көрүллэр инньэ гынан биһиги үөрүүбүт наһаа улахан оскуолабыт хаҥатыгар күрүө диэн эрэнэбит ааннара эмиэ баатыннар оскуола инньэ гынан практически барыта уларыйан турар үһүс этаж ремона бүттэ электриката ити хаалла уонна кыра хонньуолата хаалла а так билигин основной күүһү иккис уонна үһүс первый этажтарга ууран эрэллэр первый этажтарга ол курдук ааннарын барытын олордо сылдьаллар билигин уонна оттон үһүс этажка истиэнэлэрин сабааһын барыахтаах декоративный туттаны оттон график быһыытынан баран иһэллэр уонна подрядчикпыт дьээбит попечительбит Альберт Алексеевич Васильев инньэ гынан ханаатын ууран, дууһатын ууран үчүгэй бааты ремонт оҥоро сылдьартан биһиги наһаа үөрэбит уонна улахан махтанабыт, улаханнык махтанабыт. Хас киһи үлэлиир манна? Билигин манна Хас бригада? Төрдүнчэ киһи үлэлиир, бригаданан ахтахха араһа үс бригада курдук сылдьаллар. Барыттан асанатын сорохторо сыбакка сылдьаллар эбит, сорохторо потолокка электриканы электрика